Hola chicos, ¿qué tal? Muy buenos días, bienvenidos una vez más a la clase de ciencias. Espero que se encuentren muy bien y con mucha disposición de aprender. ¿Ya? El día de hoy vamos a tocar un tema que es bastante interesante y es cómo se producen los ronquidos. Ya nosotros hemos estudiado la anatomía del sistema respiratorio, cada una de las partes y cuáles son sus funciones. Pero tal vez les ha pasado a ustedes o a alguien que conozcan que están durmiendo y de repente hace un sonido pero tremendo. Ese sonido se llama ronquido y ya vamos a ver a qué se refiere. Comenzamos con un ¿sabías qué? ¿Sabías que la mayor parte de las personas que roncan duerme con la boca abierta? ¿Y esto por qué será? ¿Qué tendrá que ver la boca abierta con el sonido que se emite al dormir? Vamos a ver. Los ronquidos se producen, ¿por qué? Porque al dormir los músculos del cuello y de la cara se relajan y eso hace que las vías respiratorias se estrechen, es decir, se hagan más delgadas. Por lo tanto, queda menos espacio para que pase el aire. Y ese aire que pasa en muy pequeña cantidad hace vibrar y sonar, por lo que se produce un ruido, el que conocemos como el ronquido. De esta manera se producen. Básicamente, el ronquido es el paso de aire por una vía respiratoria que se ha estrechado, se ha hecho más pequeña. Como pueden ver en la imagen, al final de la lengua tenemos luego la laringe, ahí se va a observar la obstrucción, ¿ya? Ahora, ¿cómo evitar o disminuir los ronquidos? ¿Qué debemos hacer? En primer lugar, tenemos que evitar la obesidad, evitar comer en exceso, evitar comidas chatarras. ¿Por qué? Porque ya lo vamos a ver más adelante. También debemos dormir de lado, de costado, ya tener la cama un poco inclinada, evitar el consumo de bebidas alcohólicas y de cigarrillos, procurar curar nuestra obstrucción nasal si es que la llegamos a tener y dormir las horas que corresponde. Pero, ¿qué tienen que ver estas medidas con que yo pueda o no pueda roncar? Vamos a ver a continuación. En primer lugar, la congestión nasal. ¿Qué tiene que ver? Cuando nosotros tenemos congestión o torcedura de nuestras fosas nasales, una separación entre las fosas nasales, eso va a hacer que las vías aéreas, las vías por donde pasa el aire, se vean disminuidas. Por lo tanto, la vía respiratoria va a estar muy estrecha y se va a provocar el sonido del ronquido. También, cuando tenemos sobrepeso, es posible que las personas tengan tejidos adicionales en la parte posterior de la garganta. Por lo tanto, este tejido va a hacer que se pueda estrechar la vía respiratoria y se va a producir el sonido del ronquido. También el consumo de alcohol va a relajar los músculos de la garganta y va a disminuir las defensas naturales que tenemos contra la obstrucción de la vía respiratoria. ¿Sí? ¿Por qué? Porque el alcohol es un inhibidor del sistema nervioso central. ¿Ya? Ahora, también tenemos el dormir como mínimo 8 horas. ¿Por qué? Porque cuando no dormimos lo suficiente, se va a provocar una mayor relajación de la garganta y si se relajan más los músculos, la vía respiratoria se va a hacer muy estrecha. Por eso cuando estamos muy cansados o tenemos mucho tiempo sin dormir, que logramos conciliar el sueño, ahí va a ser un sonido bárbaro. ¿Ya? Entonces, dormir de costado. ¿Qué tendrá que ver que yo duerma de costado? Y es que cuando dormimos boca arriba, los ronquidos son más frecuentes y fuertes por la gravedad de la garganta. ¿Por qué? Porque se estrechan más las vías respiratorias cuando estamos acostados boca arriba que cuando estamos de costado. ¿Ya? Y esto es principalmente las causas. Entonces, si conocemos algún familiar que emite este sonido al dormir, podemos aconsejarlo o nosotros mismos tomar estas medidas en cuenta. Espero que este tema les haya gustado, les haya parecido interesante. No olviden realizar sus actividades y nos vemos en un próximo video. Muchas gracias.